Ахьмадул Хьаджи шахиду къаддама рухьа фидана. Насъалуллаха таӀала ан якуна. Тахана Дала мукъ лахь, Делан пурбанца, вай безачу Ражаба суннат мархин баттахь, иштта рогӀера сагӀа ду вай паччахьа, Дала декъала войла иза, Дала Ӏалаш войла иза, шен комаьршаллица, шен бусалба нахаца бала хиларца, тӀаккха бусалба нах къахьоьгуш, церан дог Ӏош хиларца. Иштта вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарахула, Дала гӀазот къобалдойла, фонд лелош йолу Эман Нисина, иштта оцу фондера харж билгалйоккхуш, бусалба нехан дог Ӏош, бусалба нахаца бала кхочуш йолу, Дела реза цунна хила, Дала Ӏалаш войла иза, Дала могуш лелайойла вайна иза. Иштта вай махкахь доккхуш сагӀа ду хӀокху езачу хенахь, иштта гӀийла бохкуш, хала бохкуш болчу нахана. ХӀокху баттахь даьккхина долу сагӀа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь а, Дала Къуръан аятехь а дуьйцуш ма-хиллара, иштта Ражаб бутт хьарме бутт бу хӀара, беза бутт бу хӀара. ХӀокху баттахь йина йолу Ӏамалш, Дала иштта Ӏамалшкахь мел хиларх сов йоккхуш иза, иштта сов йоккхуш хиларе терра даьккхина долу сагӀа сов долуш ду. Иштта веза волчу Дала и даьккхина долу сагӀа къобалдойла, вай махкахошна дӀакхачадойла, царна цунах беркат дойла. Дела реза хила юха тӀаккха вай лераме паччахьна, вай бусалба нехан дог хьошуш, церан гӀуллакхе хьожуш сагӀа доккхуш волу Дала къобалдойла цунна, Дела реза хила цунна юха тӀаккха.